akafihli inhloko apha tu Stylus. Yeah, akezi nokuza apha endlini futhi. Ndiyambona uba ukhona. Sendibona ngeteki lidumbi le eforce wemacala. Iyabonakala uba i-auto kuWhatsApp le icourier yathatha i-7 days yongekho reply kwaye isupply yakhe yaqala yatya imali. Amalwimi abheke ngaphandle. Wow, ake ndiyazi imitya. Hayi molo sipota ke. Sister. Sister, molo sister. Fana musenze sakho kawusaphi isimbo sami uyonxiba amachain akho ndiyiqale ezantsi foundation wise usasenza umumelika baqaka umumelika ndiyiqale ezantsi foundation wise usasenza umumelika baqaka umumelika wo sapa mo yo umuyiluke saro ndizola ndinto zami ugqiba ndibuyele kwam ubungomnqunya wayo. Good morning boss lady. Ngawubona Stylus. Kuba nobuwa hathi. Hayi bukanjani ngoku boss lady? Wawubeka robuwa parliament yamadlanga commission. Hayi boss lady. Enye into boss lady nesisuthu sakho man. Xa usithetha siroba amatheke boss lady. Siroba matheka. Hayi Stylus. Hayi nenye into ne-environment ne-surroundings wena boss lady. Xa senza konyuka amaphaphu avele onyuka ingathi ndikumadlanga commission boss lady. Stylus ukula fashion. Stylus. Lady Stylus. Ujana koyaka sishebe kolotsen tsepakile mona Stylus. Ayazi nje boss lady kwi-socio economic issues zethu boss lady. Boss lady imibane iyacima ngicima idanyani kwazi uhuva apha amanzi emkapi. Mitsotso emihlanu fela ndiyemitsotso emihlanu fela. Stylus. Boss lady ayisuwana boss lady ayilungisa boss lady sayenza kasawusebenza. Sebenza Stylus. Sebenze. Sigqitywe ezimoto. Sebenza boss lady. Fana musenze sakho kawusaphi isimbo sami uyonxiba amachain akho ndiyiqale ezantsi foundation wise usasenza umumelika baqaka umumelika ndiyiqale ezantsi foundation wise usasenza umumelika baqaka umumelika wo sapa mo yo umuyiluke saro ndizola ndinto zami ugqiba ndibuyele kwam ubungomnqunya wayo. Stylus. Hayi mfondini. Ulala ukhamise. Emini ilanga lide liphuma empundu mfondini. Stylus. Umbhadala nini umasandi wakho? Uzophuma apha. Mphuma sandi ngoku. Hayibo. Bangaphi umasandi bakho kanje? Yayili. Ensokolisa bhuti. Sulibala ba unevevas ezininzi onityala zona. Nemali zami onityala zona. Ndiyazifuna futhi. Uzanilanda ngamatyala wami. Akho isidingo soba mali ukulandi. Uyazazi uyantyala. Uyayazi loo nto le. Leli nangezihlangu apha. Dayili, khawuyeke izihlangu zami bhuti undenzele i-breakfast in bed yasebhedini. Akho se-B&B ke apha. Ufuna i-breakfast in bed. Hamba amabhukisha lesi guest house. Futhi wena ndikwenzela ifavor futhi ngoba ulula lapha. Ndenzela ifavor. Awunoxelela mna ngefavor wena Tayeli. Ndim umuntu owenzela wena ifavors. In fact ndim owenzela wena ifavor ngoba ndibe lapha. Ngandenzela ifavor ngondilalisa ngebhayili kaZek.
Uthi uZakaria ulala ngantoni xa unika ibhayi lakhe? Stylos. Unenzela ifavor njani? Unixinile kwam. Sungiqhela kabi Stylos. Yes, Stylos. Yakuva nje mfondini. Yithi nife kanje kathu. Nithi nifile. Yes, Stylos. Stylos. Akekho uStylos apha sisi. Ndimgqibele 2 weeks ago. Oko futhi besithi ukhangela wena. Saya kwakho safika ungekho. Wathumela imali yakho yerent. Bounce back. Cabe itsala debit orders. The charges. Akafihli inhloko apha tu Stylos. Akezi nokuza apha endlini futhi. Ndiyambona Bukhona. Senibona ngetag lidumbi le eforce wemacala. Iyabonakala uba i-order kuWhatsApp le icourier yathatha i7 days yongekho reply kwaye supply yakhe yaqala yatya imali. Amalwimi abheke ngaphandle. Wow, ake ndiyazi imitya. Hayi molo sipota ke. Sister. Sister, molo sister. Molo. Ithini into yakho? Kokubolile. According up to i-workbook yam endicalculator kuyo, since COVID 2020 amatyala onawo apha kum ubolibolile awunazo neentloni. Intloni awunazo. Anzelanga anga ke ngoku endifunayo okwerent yam. Okwerent Stylos. Sister. Yazi sister bengingumuntu ozixelelayo ba ndizawusika pha naphaya kwixesha lam ndize pha kuwe ndizokucacisela uba kwenzeka ntoni sister. Cha kuba so lapha ke sister ngafanda ukuxelele yabo. Since ke ngoyazi ke ngoku sister uba ndingumuntu wabantu apha ku community na ku environment na ku society, ndingumuntu ocontributayo emotionally, physically na verbally sister. So ke ngo sister ndiye ndaxakeka lo hlobo andakwazi usondela sister. I-emotions zakho zawuthenga umbane Stylos. Sister. Iyaxhomekeka sister uba ngubani ozivayeza emotions. Andiziva mna. Andiziva. Yabona ke namhlanje ndiyayifuna irent yami iphelele yonke kum. Eyami irent. Sister yabona namhlanje before ilanga litshone sister, before sunset uzayifumana imali yakhe sister. Uzoyazi ke namhlanje sunset ayondawo yojiva qha. Uzulibambe lingatshoni Stylos. Ulibambe lingatshoni Stylos namhlanje. Sister right kuye nomuntu okwazi ujiva ke mangabuza napakta Andiyo choreographer mna anjavisi bantu. Ulibambe lingatshoni. Uzayifumana. Ambe kahle sister. madoda siqabe nanka kwaya silwanka ndizola ndinto zam ugqiba ndibuyele kwam asiqabe nanka kwaya silwanka saphani into zam ugqiba ndibuyele kwam madoda siqabe nanka kwaya silwanka ndizola ndinto Wenzelwa ikofundini kwam. Uyazibona uba ku-BNB nyani. Akho BNB ngandawa. Kufa ndibonanga laa nto buyenza pha. Ngoba umfaka pha la sizude umvulela umnyango wonke. Ke kwapha Stylos, kwapha Stylos. Yakhomba khomba. Ndijongile laa nto yenzayo pha. Kufa ntom. Andikhodum. Xa intoni wena uhamba umncuchalazi. Imbi nale kofi yakho. Ngumcame kati. Andiphungi noyiphunga ikofu.
wese yamanyoronyoro. Khasis anginambulelo kwedini. Kufuneka nize nelinye icebo. Ndizamba lo sisi ngambhatala njani. Nawo ndifake enyanyeni. Ya. Dinecebo. Abantu xa befuna uchaja kungekho mbani bazochaja kum. 10 rand qa. Ya. Yesistylos. Kaloku mfuni xa i-load shedding. Ithi lonto nawe unambani. Uzobachazela njani? Ndingathi awunambani nje. Kufuneka nize nelinye iqhinga. Namabhadi kodwa man. Stylos. Man. Thenga kuye pha kuJola. Akuthi akuvavanye. Ujola. Yazi unyanisile. Naka ndiye pha kuJola man. Iqale Zwanzi Foundation wise usazenza ubelika baqaka ubelika wo sapa ngo yo umuyi lukesaro ndizola ndinto zami ugqiba ndibuyele kwam ubungomnqunya wayo ndizola ndinto Ujola. Ndiyathemba niyaphila namhlanje ngwevu yami. Ndilapha bawujola kuba ndidinga uncedo lwakho. Kwaye uncedo ndiludingayo lukhulu kakhulu. Izinto zam ndithi xa ndizama ukunyinda phaya naphaya ndidibanise ndijonge phambili ndijonge nasemva akukho ndilungayo. Ziba ngathi ziyapop izinto zam ziphinde ziphasalake. Ndidinga uncedo ngokwakwamoya. Hayi, ndiyakuva Stylos. Uthi kwenzeke ntoni? Uyabona wena ndisiza kuwe nje namhlanje. Ndiyayiqonda uba wena Bhambatha Sukuthi Bhambatha. Tata lo. Stylos. ndiyayiqonda uba uzawukwazi ingxaki yam yinto yokuba ngama andinamali ndibroke. Stylos. Ayonto yomoya manje leyo. Uba broke. Hayi bawujola xa ifika kum ifika ngongathi yinto yakwamoya. Stylos. Unantsika. Ubalo mntana womsuthu. Lo wapha. Rara yena lowo uyakhala ngawe Stylos. Uyakhala ngawe wena ufika late emsebenzini. Uyagxothwa kwindawo ohlala kuzo. Ngamatyala ngapha. Ngephi enye isayini oyifunayo. Stylos. Mhlabuva ecala lamakhumsha. Gethe job. Yintoni? Nathi ingxaki yenu mina kululutsha. Akho nto ndifuna uyenza. Niyafika apha. Ezathi ingqondo ngoku mahlale elangeni Stylos. Ezentu nizibeke phantsi uthuzwe elanga. Ezentu masibe seCamps Bay. Ezathi ingqondo masibe sephantsi mbacwile eKhayelitsha. Hayi ma Stylos, masifanele sibe busy thina okokoko. Hayi futhi yini. Uyabona ke andiyazi noba bendisiya pha. Andiyazi noba amacebo kaTaeli bendiwathathela ntoni. Ulutsha lungaphumeleli nje ngabantu abafana nani. Ufana nqwa nalo rhulumente. Toni lento nivilapha kangaka. Ezindlebe ezibekwe apha zezothini? Hayi kaloku bawujola ndisiza kuwe nje ndiza kuwe ndinethemba uba wena Bhambatha Sukuthi Bhambatha. Sukuthi Bhambatha kuthini? Bhambatha utata omkhulu. uxolo ke Bhambatha bawujola. Awuva Stylos. Awuva Stylos. Hey, Khawutsho ke
Bawuthola. Ngawaphi amashishini endinawuza nawo anothi andincede xa sele ke uthetha ne-underground gang endinawubheka kuwo empumelelweni? 1, Stylos. Ambophangela. Madoda siqabe nangakwaya silwanga ndizola ndinto zam ugqiba ndibuyele kwam. Asiqabe nangakwaya silwanga saphani into zam ugqiba ndibuyele kwam. Madoda siqabe nangakwaya silwanga ndizola ndinto zam ugqiba ndibuyele kwam. Asiqabe nangakwaya silwanga ndizola ndinto zam ugqiba ndibuyele kwam. Ndikukukeza ndizola ndinto zam ugqiba ndibuyele kwam. Ndikukukeza ndizola ndinto zam ugqiba ndibuyele kwam. Kukukukeza ndizola ndinto zam ugqiba ndibuyele kwam. Utshilanga sidanga sam fana musenze sakho kawusaphi isimbo sam uyonxiba